Zoo siab txais tos ib tsoom kwv tij nkauj muam txhua tus los koom nrog rau peb nyob rau lub sij hawm no. Yog ntawd sij hawm no peb yuav tham txog Vajtswv txoj lus uas hais txog txoj moo zoo. Yog li ntawd muaj coob leej ntau tus tsis paub txog txoj moo zoo yog dab tsi. Yog li ntawd hnub no lossis lub sij hawm no kuv yuav hais txog txoj moo zoo ntawd rau peb sawv daws tau mloog tau paub txog txoj moo zoo ntawd seb nws yog dab tsi. Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv Loos tshooj 1 nqe 10 nqe 3 nws hais tias, txoj moo zoo ntawd hais txog Vajtswv tus Tub uas yog peb tus Tswv Yexus Khetos, nws los yug ua neeg muaj roj muaj ntshav ib yam li neeg. Nws yog Daviv tus xeeb ntxwv, thiab raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig uas dawb huv qhia hais tias Yexus yog Vajtswv tus Tub uas muaj hwj chim.